Azul fell-awen, azul, widak ad d-iwin la vidéo-agi, faut la partager la vidéo-agi, c'est un appel à les comités de village. Ad yaq les comités de village, ilaq ad nqelleb la solution n trisiti, le problème n trisiti-agi. Trisiti-agi tuɣal d akal n temps, tcaya kan par hasard. Tcaya kan ma tu tournes à gauche neɣ à droite. Neɣ trisiti tefsut kan, di ccetwa neɣ s usemmiḍ, deg uzɣal neɣ s uɣamac. Donc, ilaq ad nréclami. Nsa, tettwalim iḍelli, la nuit de dimanche, lundi, ulac, toute la nuit, ulac trisiti. Aha, tura daɣen, ulac trisiti, toute la journée, ulac trisiti. Trisiti tcaya 3 heures, 4 heures de temps par 24 heures. Ça fait d akal n temps. Donc, le comité de village, ilaq ad nmuqel la solution. Nsa les malades, wigad yesɛan, nsa les asthmatiques, nsa les plus âgés, nsa, donc, kan neqqim ad nsusem. Plus les commerçants, les commerçants, les produits, surtout les produits laitiers, la boucherie. Acu xser kada wa kada, les produits amek. Plus les frigos, hna nḥemman tura, nsa les produits daxel les frigos. Neḥwaǧ asemmuḍi, neḥwaǧ aman isemmaḍen. Kan susem da, tura ma trisiti kan tefsut ad aɣ-d-tini. Neɣ mi nruḥ ɣer les services concernés, ak-inin il y a un problème de renforcement, neɣ la chambre, neɣ le câblage. Wagi mačči d problème, neɣ wagi. Nekkini, nekkni fket-aɣ trisiti, on ne cherche pas d acu yellan. On paye, on est des consommateurs. On est des clients, ad nettxelliṣ. Ttqellibeɣ ara ayɣer ulac. D kečč ay iqelben service concerné, iqelben cayi, certes, ad tili une panne, c'est vrai, ad tili une panne. Mais la panne-agi, la panne-agi, c'est éternel, neɣ amek? Toute l'année de la panne. C'est leur responsabilité. Ẓran kan amek, responsable ɣef ṭṭyam neɣ ɣef trisiti, ur neẓri ara amek. Donc, il faut partager la vidéo-agi. C'est un appel pour les comités de village. Donc, ilaq ad nmuqel la solution. Ma tkemmel akka, ur neẓri ara amek. Neɣ ad aɣ-d-sfehmen, ma la trisiti kan tefsut, winna d ayen nniḍen. Aya, tanemmirt.